Meghalayani manderang vote chanani sal March 2 tarikni result-na gisiko jajrenga gnang sengsoenga. Uandake Garo Hills-ni manderang gitalgipa sorkarini niam reti tarie aro kam ka·anirangkoba nikangtaina man·gnok. Election-ni somoio ga·su ga·su kattarangko agangenchimoba, ku·mitchetaniko dakgenchimoba, Tura jilade bikpilsa ong·skaaha, maina Garo Hills-ni skotong Tura develop-an ong·kuja. Indake ong·engon, Turana agre Garo Hills-ni gipin biaprangde development-an dongjabata. Ruling NPP infrastructure-ko namdabatani gimin aganengon, TMC party Garo Hills-na nambatako on·a aganangskaaha. Maina gimik biapko man·gope agangenchimode golporang dingtangskaenga. A·dokni Western Region-ona re·angon manderangni agananide mamungba dongja NPP-ni sorkario inesa aganangaha. Ia agananirang sorkari gital rikode dingtanggenchima, hai an·ching Garo Hills-ni manderang maiko agana knaangna. Sepo MDA sorkarini kam ka·anirangko nirike niara pilak kamrangan chu·sokna gita man·gijako nikna man·enga. Ulara gimikon je scheme sanction ka·giminrang dongachim, iarang pilakkon chu·sokatna man·jaha. Jedake Captain Williamson University, aro unbaksana Medical College, aro rama jal·angrang, uarang pilakkon chu·sokatna ja·manchakaha. Una agre maiba gipin chona chona scheme-rangkoba ka·jaenga gita nika. Uni a·sel manderang dingtanganiko nikna gita re·mikkangenga. Maba namja. Chiba dongja chingade chel·a. Chi sale on·ode nampangming. Chingade ia aganade. Ja, namja chingade rama gimikan. Chingade nangade ramarang nanga, aro chirangko nanga, aroba chinga bang·bata sanirangko sannaba hospital-rangkoba nangaro. Dikemina hospital-koba nanga, aro school college-rangkoba nanga, chinga chadamberangna. Chingo da·o songatamo donge janggi tanggiparangnade chinga mongsongbate rama sorokrang aro mingsa chi dakgiparangko chinga songatamoni bang·en nanga. School college-rangde uarangde nangchongmota. Uarangni gisepo uan mongsonggipa chadamberangna dingtangmancha janggi tangani, tang·doani cholrangko ra·bana gitade uan school, college dakgiparang mongsongrikgipaode ong·aia. Rang an·chingode school building, rama, aro dake dingtang dingtang agriculture sector-rangoba mamung dam-rang dongja, uarangko taridapna nangenga. Gami ge·etaniko improve ka·na nangenga. Uan mongsongbatgipa manderangni janggi tangani. Aro education department-koba nangdapenga. Oe, indakgiparangko ka·e on·na chingo nangdapenga, bang·a develop-rangko dakna nanganirang dongkuenga. Skanggipade uan rama jal·angni bidingon ong·a, aro indake chi, ringani chirangni bidingo ong·a, aro indake bang·a dingtang dingtang neng·nikanirangde bang·aenga. Ia neng·nikanirangko na·song agane niahama re·ange leader-rangna, jean inoni leader ong·engachim uarangna na·song ma·siatahama, ma ma·si man·eba bisongara iarako dingtangatjaenga? Oe, anga an·tang re·angjaoba dilgiparang re·ang re·angenmani nangarangko demand-de ka·enga, indimangba response-kode bang·e man·rongja. Chingna neng·nikanirangde skulni gita aro rama jal·angrangni gita neng·nikanirangko chinga man·a. Indakemingna da·o chingni man·a nanganirang mongsongbate ramarangko aro chirangko chingna name tarie on·ode namgen ine chinga kusi ong·a. Ina agrede dongjawaha. Rama jal·angrang, skul banoba dispensary dakgiparangko rika ong·ode namdapa ong·ainok ong·danangan. Indakgiparang dongjaba ching ong·a. Skulrangba namnama skulba dongja ching ong·a da·ode. Aro ramaba namja. Songadam nokadam atare nok, jani nok roko son·giparang maiba chingade chiongja. Chinga da·o man·chade dongja chingade. An·tangba man·paba dongja mingsa.